Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh para sahabat dan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berikutnya penghormatan dan takzim tuan kepada seluruh gurée-gurée banmandum, kepada Teungku Imum, Teungku Keuchik, seluruh perangkat pemerintahan gampông, istimewa sekali kepada seluruh jamaah ilmu, jamaah ibadah nyang bak malam nyoe geutanyoe ka tameusapat di sinoe. Semoga peue nyang ka takdir lé Allah geutanyoe meusapat, taikuti sedikit tausiah berupa ilmu pengetahuan yang diwarisi lé Rasulullah lewat para ulama. Semoga berkat udeb geutanyoe. Semoga kehidupan geutanyoe dunia nyoe menjadi sumber kebahagiaan abadi dan untuk selama-lama jih. Maka bak malam nyoe, mari sama-sama geutanyoe takaji saboh untaian kata dari sidroe waliullah, sidroe ulama, ulama sufi, yaitu Ibnu Athaillah. Semoga menjadi bahan renungan keu geutanyoe, menjadi bentuk, menentukan bentuk pemikiran geutanyoe, cara berpikir geutanyoe, juga bisa membentuk sikap dan perilaku dalam tajalani kehidupan. Karena kesalahan bak tajalani udeb nyoe hana lepas dari salah cara teumike. Pakon salah cara tateumike? Karena hanseb ileumèe nyang beutôi nyang membentuk pola pikir dan cara geutanyoe teumike. Maka peureulèe ileumèe untuk peubeutôi cara teumike, lheueh beutôi cara berpikir, beubeutôi sikap dan perilaku. Karena manusia bermasalah, manusia terpuruk, manusia gagal, baik di dunia ataupun di akhirat, mandum na sebab. Memang nyan Allah peugöt. Sukses dan gagal geutanyoe memang nyan takdir Allah. Senang dan susah geutanyoe memang nyan takdir Allah. Tetapi Allah dalam neutakdirkan sesuatu, na neupeugöt sebab. Deuk memang neupeugöt lé Allah. Tapi watèe tanyoe deuk, na peugöt sebab lé Allah. Allah nyang peugöt sebab deuk, Allah nyang peugöt deuk. Allah nyang peugöt sebab troe, yaitu makanan, juga Allah nyang peugöt troe. Mandum na sebab. Maka, ileumèe nyoe peureulèe supaya geutanyoe tatu'oh usahakan tatamong dalam asbab-asbab nyang membuat geutanyoe beruntung dan sukses. Bèk terjebak di dalam hal-hal yang salah, sebab yang salah yang membuat geutanyoe rugoe. Peue neupeugah lé Ibnu Athaillah. Bismillahirrahmanirrahim. Min tamamin ni'mati alaika ay yarzuqaka ma yakfika wa yamna'uka ma yutghika. Salah satu nikmat yang paling, yang menyempurnakan nikmat terhadap tanyoe. Ya, salah satu nikmat yang sempurna yang neubri lé Allah terhadap geutanyoe, Allah neubri rezeki geutanyoe untuk sép keubutuhan, dan Allah neupeujiôh geutanyoe dari rezeki nyang membuat geutanyoe terjerumus kepada hal-hal nyang durhaka ngon Allah, nyang binasa. Kiban maksud jih? Pertama, untuk peubeutôi cara geutanyoe seumiké. Tanyoe nyang kana taseumiké, seumaken kaya raya, seumaken bahagia, seumaken seunang. Kon meunan cara taseumiké? Takalon ureuëng péng hana geutuho mumé pih leubeh, harta hana geutuho mumé pih leubeh. Langsong tanyoe ikheun lam até, "Meudik lôn lagée nyan." Langsong hawa teuh. Pakon tagambarkan itulah nikmat dan kebahagiaan. Nyoe meunan. Le meunan. Meunyoe takalon ureuëng susah, nyan tameudoa bak Allah, adak jeuet geutanyoe bék lagée nyan. Takalon ureuëng susah. Nyang na lam ulée, pakiban udeb nyoe seukaya mungken, seuseumpurna mungken. Tanpa tasadari, na peurasaan nyang salah. Geutanyoe seunang dan bangga deungon beurleubihan di luar keubutuhan. Tapi neupeugah lé Ibnu Athaillah, nyang beutôi, manusia nyang paleng seumpurna nikmat, cukup keubutuhan, peue nyang geupeureulée, nyang tujuan pokok, nyang peunteng, sép. Asai nyang peureulée, na. Nyang leubeh daripada peureulée, nyan hana, ya. Toh nyang peureulée? Pertama, rezeki untuk kebutuhan pokok, untuk tajalani kehidupan. Yang kedua, rezeki untuk tatamah amal taat, untuk memperkuat taat ke Allah. Nyan sebenarnya nyang butuh. Teungoh taudeb lam donya, na keubutuhan tanyoe nyang hanjeuet han. Pakaian nyang seumeusti jih beuna, teumpat tinggai nyang seumeusti jih beuna, peue nyang peureulée tapajoh untuk seuhat tuboh meusti jih beuna, nyan na. Óh lheueh nyan, untuk pangkai dosa hana. Untuk pangkai peubuet dosa. Untuk hanya sekedar hisab atau mubazir, nyan hana geubi lé Allah keudeh. Tapi asai ubé peureulée nyang peunteng-peunteng, sabe na. Nyan seubeuna jih nikmat nyang paleng rayeuk. Tanyoe le rezeki kadang, le péng. Tapike nyoe droe ku, nyoe le péng, nyoe leupah seunang. Padahai kadang-kadang na geutanyoe meupeunyakét tuboh tok gara-gara leubeh péng. Peue-peue nyang na taramah aju, taôt aju, jeuet keu peunyakét. Hai noe tanyong lé ureueng pakon sabab peunyakét, nyoe droeneuh hanjeuet pajoh sie. Ya. Nyoe droeneuh payah peukureueng pajoh bu. Pakon peunyakét? Karena barokon leubeh bu, leubeh sie. Pakon leubeh? Meusaboh nyang meurumpok. Ha. Até taneuk bloe na péng. Watée na péng mangat lom ka hai tatheun. Cuma watée hana péng boh pane keu meutheun keudroe, meupantang keudroe. Dimoh peunyakét, beurah tanyoe, peunyakét ureueng kaya leubeh bahaya daripada peunyakét ureueng gasien. Kan? Uroe nyoe nyang le taimé peunyakét nyang parah-parah. Mandum taeu peunyakét ureuëng kaya. Yôh ureuëng gasien teuhah droe. Malah nyang keunong peunyakét aneuk ureuëng kaya. Nyang aneuk ureuëng gasien teuhah droe. Meunyoe takalon aneuk ureuëng gasien, péng geutan. Ureuëng chik. Hana péng na sapeue pih. Neuk bloe makanan KFC, donat, nyan, pizza, sit tan péng. Hana meuga tuoh pih ata nyan, kan. Tapi, i aneuk manyak nyan, nyoe tapeuduek nyan, nyoe tajok peue nyan. Kuah, lagu sie kamé blang, tina khanduri blang. Ha, hana sie lé, nyang na tinggai boh panah. Abéh pajoh ngon saboh glé. Sehat keudeh. Siat taeu ka rayeuk, siat taeu ka rayeuk. Meunyoe treb hana taeu tan taturi lé. Kadang na aneuk ureuëng kaya cukôp gét geujaga keuseuhatan aneuk geuh. Ya, geubloe makanan mangat-mangat, tapi han ék pajoh. Keupeue na péng han ék pajoh. Jangankan nyang hana mangat, nyang mangat han ék pajoh. Óh lheueh nyan bak jaga keuseuhatan, geujaga bék meukumeun siat geuh teumanoe ngon ié su'um, pai pingan teupai pajoh bu geurah ngon ié su'um. Geujaga bék keunong kumeun. Hana treb ka meuninggai. Maté. Ié ureuëng aneuk miet jih siat keudroe. Atawa meunyoe leubeh lom bloe peunyakét, pulang jameun uroe nyoe si makanan si peunyakét dum ngon jajan aneuk manyak nyan. Até bloe si peunyakét na peue tapeuubat singoh. Hana keunong watée ubeut troh ngon rayeuk keunoe. Meunyoe hana péng hana ngon bloe, hana ngon bloe peunyakét kan? Óh lheueh nyan nyang keunong sabu-sabu meunan cit nyang na péng. Meunyoe hana péng ngon peue neuk bloe. Keunong tak aneuk ureuëng kaya-kaya, keunong narkoba, keunong sabu-sabu, pakon na pangkat. Jadi peugah, nyang ubé buet nikmat nyang paleng sempurna bak neubi lé Allah. Ubé nyang tabutuh sép, nyang tapeureulée sép, teutapi modal untuk rusak han sép. Hana. Nyang keudua, modal untuk hisab akhirat pih hana. Nyan geupeugah nikmat nyang paleng sempurna. Nyang bék geutanyoe meunoe. Sép-sép. Teutapi meurasa droe teuh meudeurita kareuna hana saban ngon ureuëng ateueh tanyoe. Gob ka itamah model barô, itanyoe tan. Igob ka hana meuho na, itanyoe tan, keucewa ngon tanyoe. Padahai untuk pajoh na, untuk ék ibadat na. Untuk sekedar nyang penting na, teutapi meurasa tasesali diri kareuna han saban lagée ureuëng na hana peureulée tu. Maka, untuk hana, nyan masalah cit. Untuk pokok han sép, nyan masalah cit. Meunyoe salah-salah, gara-gara han sép nyan tatamong lam neuraka. Pakon ureuëng rhot teujeubak lam hareuem, geumita raseuki hareuem, kareuna han sép ata haleue, meularat. Nyan pih masalah cit. Ha, meunyoe han sép saba, han sép iéleumé, maka nyang paleng gét geutanyoe beuna rezeki sekedar kebutuhan pokok. Maka oleh karena nyan, untuk mendapat rezeki yang halal untuk kebutuhan pokok di dalam tajalani kehidupan nyoe, harus mahir di dalam jalani kehidupan. Harus carông di dalam berusaha yang halal. Meuhan bermasalah. Apapun kondisi, harus mahir. Bagaimanapun situasi, geutanyoe harus mahir. Karena udeb nyoe lam donya nyoe peunoh cobaan. Le that cobaan. Meunyoe hana mahir tajalani kehidupan, tenggelam. Tenggelam di dalam dosa, tenggelam dalam maksiat. Tenggelam dalam dosa dan maksiat berarti akan tenggelam di dalam neraka. Maka butuh udeb lam donya nyoe beucarông. Beucarông mita rezeki nyang haleue. Ha. Pakon keu jeuet meunan? Karena ngon nyan na keumaslahatan udeb donya dan beurakibat gét akhirat. Sabab meunyoe ureuëng hana mahir bak mita rezeki nyang haleue, dudoe kon han seb keubutuhan. Watée han seb peue keujadian? Watée han seb, han seb keubutuhan pokok. Sabab nyoe mendesak jih. Ha, watée han seb keubutuhan pokok, ujong kon meulakée. Kan? Ha, watée han seb, usaha sendiri, akhirnya minta. Lam agama, hana gét ureuëng udeb membebani ureuëng laén, nyang geukheun hana iffah. Malah ureuëng beuban nyang paleng gét geutheun beuban keudroe geuh han geupeugeuhon gob. Nyan nyang terbaik lam agama. Cuman meunyoe hana mahir menjalani kehidupan, akhir jih reuloh agama. Ata nyang ideal geuyue lam agama bék membebani gob, kan membebani. Hai teuh han seb, kan meulakée? Ha, meulakée kan? Boh ka. Meunyoe tah até han ibi, teuh talakée han ibi. Peue jadian? Cuek. Atau peungeut. Meusulet. Nyang parah lom, trok bak tingkat geutem keubah agama gara-gara keubutuhan udeb. Nyoe le kadang keujadian ureuëng Islam tamong agama laén karena faktor keubutuhan udeb. Ngon saboh bungkôh Supermi ikeubah agama. Saboh bungkôh Indomie keubah agama. Peue sabab? Hana mahir menjalani kehidupan. Maka lam Islam, selain ileumé peureulée ain, na ileumé peureulée kifayah. Salah satu ileumé kifayah adalah ileumé yang menyangkut dengan kemaslahatan udeb. Ha. Maka lagée nyoe, nyoe nyang peureulée. Ha, nyoe untuk setiap pribadi ureuëng Islam. Untuk seb keudroe, nyan hana payah meulakée. Meunyoe ka leubeh keubutuhan droe, nyan hindari ma yutghika. Hindari dari kelebihan nyan sesuatu yang membuat geutanyoe salah dalam kehidupan nyan. Salah phon ilée ngon leubeh harta nyan. Harta nyang leubeh nyan hana tamanfaat bak keubaikan, teutapi peurtama kadang untuk keusombongan. Untuk peuleumah-peuleumah bak ureuëng hana. Nah, bak ureuëng-ureuëng hana, tapeuleumah geutanyoe na. Nyoe bak ureuëng na pun tapeuleumah, di ban baroe pih na. Ka kalon lôn na, ikah hana. Jadi peuleumah keudeh. Ya. Ha? Ha, meunyoe na tapakèk jeuem, meunyoe hana leumah, i gob nyan tapeuleumah-peuleumah. Ha, ya jeuem lagak. Beudeuh kalon. Ha. Hai cara macam tu. Nyan untuk keusombongan. Atau untuk ikot ureuëng mubazir. Takalon gob nyang mubazir, tanyoe tatandeng ureuëng mubazir nyan. Meurasa risih tanyoe keutinggalan ngon ureuëng mubazir. Nyan ma yutghika. Atau na modal nyang membuat geutanyoe lalai dari beramal. Lalai dari beramal. Duek tapiknik keunoe, tapiknik keudeh. Tameurawöh keunoe, tameurawöh keudeh. Nyang mandum kon ata geuyue lam agama. Meunyoe ureuëng hana leubeh keu barô teuingat geusu meuseujid kan. Peue tajak péng pitan ka keu tameureutéb-reutéb keudroe ka teuingat geusu meuseujid. Nyoe ureuëng nyang leubeh ka meuho jak meurawöh keudroe. Jak keunoe, jak keudeh. Atau na modal nyang rusak. Inoe bak hana peureulée nyang leubeh kadang nyang rusak. Na modal bloe HP. Nyan saboh ilée. Dudoe na modal bloe kuota. Ka. Até habéh na ngon gantoe lom. Jok bak aneuk miet. Peutama jih ka laloe ngon ata nyan. Meunyoe aneuk miet jameun ka rayeuk ié bacut, jak bantu-bantu ureuëng chik keudroe. Ha, na jak u blang ureuëng chik, jak bantu ceumatok. Meunyoe na aneuk ureuëng chik seumeurah rumoh, bantu peugleh rumoh, ibantu lé jih. Uroe nyoe kon laloi ngon kuota nyan. Laloi. Ha? Pertemanan nyoe, pertemanan jih. Ha, YouTube nyoe, YouTube jih. Sampai dudoe pendidikan gagal gara-gara nyan. Timoh hobi-hobi yang hanya menghabiskan waktu yang hana bermanfaat, hana makna udeb. Gara-gara nyan, hanjeuet tapeurunoe iéleumé nyang bermanfaat. Peue sabab? Na modal kan? Mai ureuëng hana modal, HP na ngon geubloe. Oh. Seulama keudroe nyan. Hana ituntut sapeue pih. Nyang paleng hék kan sidroe aneuk ipike yah kaya. Peurtama, watée ilakée ata hana manfaat. Watée han geubloe, keucewa keu ureuëng chik. Ka sakét até keu ureuëng chik. Atau meunan cit, na ureuëng inong geupike lakoe geuh kaya. Hawa peue nyang na, peue nyang geulakée, han geubi. Dudoe ka geupeugah kriet that lakoe. Ka geumita ureuëng laén kaya. Kekerasan ekonomi peugah. Padahai mau raya that. Ujong buet bahaya. Takalon ureuëng gasien jih nyaman keudroe. Geupuwoe breueh tok hana geupuwoe eungkot pih. Alhamdulillah, kana breueh. Soe gét nyang meubreueh that, hana eungkot geutai. Tetapi, meunyoe timoh keutamakan, nyan ka berbahaya. Timoh tamak seubeuna jih karena na sesuatu nyang leubeh. Lagée ureuëng meukat. Makin leubeh pangkai, makin leubeh hanseb. Ha, ya kan? Nyoe watée geumulai phon, peugah, 10 juta ka bereh. Ka bereh 10 juta. Dudoe meurumpok 7 juta, hanseb 3 juta sagai. Watée kana 100 juta, nyan padum hanseb? Kon lé 10. 200. 200 juta. Pakon target ka raya lom? Meutamah hanseb. Geujak tanyoe pakon keu jeuet hanseb? Kon hana raseuki seubeuna jih. Tamak. Ijeuet nafsu. Geujak geupeugah. "Lau kana lil abdi wadiyaini min zahabin, latamannau salisan." Hamba nyoe meunyoe na dua boh kolam emas, nyan hanseb jih, pasti beuna nyang keulhée. Sudah kayu cendana pula, phon peureulée kayée, watée kana kayée ka bawa keu cendana. Hanseb sabe-sabe. Akhé jih peue udeb lam donya nyoe, hanya tamah, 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 nyang keu nyan lam ulée. Peurtama, meunyoe hana peunoh lamari, pakriban cara tatamah beupeunoh ata lamari. Bak tatamah-tamah nyan ka leubeh han lé mari. Ka meupike lom, tatamah mari. Ha, tamah mari. Dudoe tatamah mari keudua, ka soh lom, ka hanseb lom. Tamah lom. Ka peunoh mari keudua, keuleubuk mari keulhée. Habéh-habéh hanseb. Akhé jih, udeb lam donya nyoe tuwoe peuleueh amal, tuwoe peuleueh ibadah, dudoe maté, trok bak ajal, atra nyan tinggai donya, amal niet. Ha, pakon? Karena le pangkai nyang membuat laloe. Maka geupeugah lé Ibnu Athaillah, nikmat nyang paling sempurna apabila Allah neuatô keu geutanyoe, peue nyang peureulée neubi na, nyang hana peureulée hana, nyang hana peunteng hana. Até sesuatu nyang bermanfaat, cit ka neubantu lé Allah na cara. Maka sebab jih udeb lam donya nyoe, ha, nyang paleng gét ka bunoe tapeugah, beumahir mita rezeki sekedar untuk kebutuhan. Keupeue beumahir? Sabab meunyoe geutanyoe hana carông mita rezeki, roh abéh watée bak mita rezeki. Cuman sayang uroe nyoe, carông mita rezeki roh iduek bak kon ureuëng Islam. Neu-eu teuk, meunyoe Cina mita péng deh. Nyan uroe Sabtu, uroe Minggu hana mita péng lé. Itôb. Paleng na meunyoe na siat sagai. Nyang na mita dari uroe Senin, Selasa, Rabu, Hameh, Jumat. Ha. Sabtu Minggu, hana keureuja lé. Na ureuëng telepon jak ba, hana ibeuet telepon jih. Lalu ngon rumoh tangga, keudroe hai meurok bak jih. Nyan pih ikeureuja dari beungoh sampai poh 4. Cuman karena mahir, le péng jih, itanyoe lheueh uroe malam lom. Lheueh uroe malam lom. Hana tapiôh-piôh, tabuka keudè, tateumah malam lom. Jumat tan sapeue hana. Teuseumayang Maghrib tan sapeue hana. Sabé-sabé tamita rezeki. Nyang hana geuseb. Akhir jih abéh watée bak rezeki kan. Gadôh syeuruga gara-gara mita rezeki. Meurumpok nuraka gara-gara mita rezeki. Ha, han sép mahir. Ha, han sép mahir. Lheueh udeb lam nanggroe reuloh. Hai nanggroe hana gét ekonomi. Tamah geutanyoe bangai lom tamita. Nyan ka keumah teuk. Nyan tanyoe Indonesia nyoe nyang le cara mutang dum péng gob mandum. Péng tanyoe jok u kafé. Lampôh ata kafé, peue ata kafé. Hai nanggroe-nanggroe ureuëng Islam nyoe. Tapeujuang geupeucrok kafé jameun. Tadudoe uroe nyoe. Ekonomi ka bak jaroe awaknyan. Pakon mahir awaknyan. Lheueh nyan, ka keuh mutang teuk. Mutang tawai lom, padahai tawai. Peue sabab? Carông gob. Maka bahaya. I Aceh alah karu sabe, meuhan ka abéh lampôh nyoe geukeuh lé ka ureuëng laén. Itu ya wék-wék giniring nyan mantong, tumpah teuk. Man barokon hana that, tapi uroe nyoe nyoe ka mulai. Pula ureuëng tanyoe, dia peubloe lampôh, peubloe aju. Ibloe meuhai, ka mita nyang murah keudeh lam di. Tiga meuhai ideh lah, ibloe meuhai lé nang, geusé lom keudeh lam gunong jih. Ya, keu meunan-meunan dia, pacara. Lian cara mita rezeki hana meu'oh. Akhir jih peue? Agama adalah. Ha. Watée ureuëng musoh-musoh Islam untuk ikuasai nanggroe, itamong rot politik, ka ipeugét partai jih. Ya. Cuman ureuëng tanyoe, pakon tamong partai nyan iron? Hai, alasan hana geupeugah, hai, roh peureulée péng hana geupeugah mana. Ha. Hai nyoe politik nyoe keu hana urusan agama jih, nyoe urusan politik. Ha, hana urusan agama jih. Padahai nyan kafé teungoh ipeukong droe. Ngat nyan. Tanyoe bak tatueng-tueng upah geutanyoe, bak tatueng upah sagai. Sabab hana padum dari segi keudroe. Bak tatueng upah nyan kan peubloe nanggroe. Nyoe kan masalah. Abéh ka tagob mandum. Tupo nanggroe-nanggroe ron, man lampôh nyan tupo tagob. Jih tupo. Nyang jalan tol nyan tupo, tagob sit. Tamutang, dok payah bayeue keu awaknyan. Keuleubeh tanyoe peue até hana, até hana pai meunan. Nyang na deuh keu Malaysia lah ulée teuh. Nyoe hana cara inoe ya, ceh, payah tajak keu Malaysia. Hali meuninggai lam laôt bak meulangue kanom. Bak peuglah nasi. Ha. Maka ureuëng Islam harus beutôi-beutôi pandai mahir dalam mencari rezeki untuk kebutuhan, kebutuhan pribadi untuk ék ibadah, yang kedua kebutuhan beramal. Kon kebutuhan untuk tabzir, mubazir, tetapi untuk memperkuat amal kebaikan. Maka keujeuet meunyoe na péng, nyan bék tapike hana manfaat. Nyoe ho péng nyoe tapakèk nyang paleng bermanfaat. Hai bak tajak-jak u keudè deuh. Pakaian model baru, Tupperware model baru. Nyoe bah tabloe. Tabloe laju, han sép mutang ladôm. Bék meunan cara. Ci teumiké lom, kadang na nyang leubeh manfaat nibak bak nyan tapakèk péng nyang na nyan. Padahai na seumeujid gohlom lheueh. Nyoe tajok u seumeujid, nyan amal akhirat geutanyoe. Pertama, Allah neubalah na nyang 10, na nyang 700, na nyang 100 balasan jih. Oleh nyan teungoh neubalah lom amal di akhirat. Ngon nyan tatamah amal. Ma indallahi, ma indakum yanfuzu, wa ma indallahi baq. Ata nyang takeubah sajan untuk tapakèk i donya nyoe, nyoe akan gadôh. Tapi nyang takeubah di sisi Allah lewat beramal, nyoe keuh nyang kekal tamiliki untuk seulama-lama jih. Meunyoe geutanyoe sadar, akan tateumiké lé. Uroe nyoe cukup jai. Cukup jai teumpat tapakèk nyang bermanfaat, tapi terlupakan karena bak peuturot sesuatu keinginan nafsu dan keinginan yang berlebihan. Nyoe dua. Jadi sampai uroe nyoe, nyoe pakiban cara nyoe, péng-péng nyang na leubeh bak ureuëng Islam beurôh bak kebaikan. Maka peureulèe dakwah untuk kebaikan. Keujeuet malam nyoe, trok Walidi, peugah bunoe dijak tapeugah. Ha, ka keu yue jak peugah haba ilèe siat. Nyoe takot na péng leubeh gadoh aléh pun nak bloe. Sabab meunoe ka teutuwot lakèe pih tuwoe jok. Ya? Ladôm na peugah, "Hai bèk talakèe-lakèe nyan, hana mangat." Teuk nyan meugah beuet han lé, gara-gara talakèe péng. Han lé beuet lé, talakèe péng. Mam nyoe talakèe péng han lé beuet lé. Peue cit tapeubeuet barokon mantong kriet ureueng. Aneuk murit tanyoe mantong kriet. Nyang neupeubeuet peue? Hai bab seudeukah na, bab infak na lam kitab. Watèe talakèe péng, ijungkat keu. Nyoe peue beuet? Ka pakèk-pakèk péng. Nyan, bak peugah. Hai kon péng keu teungku seumeubeuet. Tapi untuk mengajak beramal. Karena Allah lagèe nyang geuyue lam Quran. Lam kitab pih na bab seudeukah, na bab infak. Nyoe hék di tapeubeuet, geusot kriet. Ka rugoe tapeubeuet. Maté kriet. Geujeuet na teungku-teungku ka, hana teujeuet. Hana teujeuet peugah bak ureueng nyoe. Hana teujeuet peugah péng. Kheun fitnah hana. Meunyoe lôn tanyong, padit thon ka neubeuet beuet, hai na meulhèe thon. Mampu atra neupeubuet keu ureueng nyan? Pakon mantong kriet geuh? Nyoe nyang menjadi masalah, di saat ureueng Islam nyoe kriet, nyoe akan reuloh agama apa? Reuloh agama. Pakon labah ureueng Aceh iteubiet su gèt kafé ngon ureueng Islam? Lheueh tsunami. Karena geuh nyang teurimong bantuan dari gob. Jadi keuneuk lheueh bumoe bab seudeukah nyan ka ibeuet lé kafé. Ureueng Islam hana ibeuet lé keu nyang ada nyan. Hana beulaku lé. Padahai ka geupeugah, keupeue Allah neupeugèt ureueng susah? Pertama, cobaan keu ureuëng susah nyan ék geusaba. Nyang keudua, cobaan keu ureuëng seunang geutem bantu ureuëng susah. Teungoh tanggong jaweueb di akhirat. Sabab agama nyoe untuk kebaikan mandum-mandum. Untuk tegaknya keadilan, tegaknya kebaikan, kon untuk pribadi, untuk mandum-mandum. Ureuëng geulawan keuzaliman, karena geurasa keuzaliman ateueh droe, nyan mandum ilawan. Apabila terzalimi, nyan mandum beudôh lawan. Adak bu ureuëng brok that, jahat that cit, meunyoe izalimi lé gob, pasti beudôh lawan. Tapi meunyoe ureuëng laén terzalimi, na tabeudôh? Nabi geulawan keuzaliman, geutegakkan kebaikan dan keadilan, kon watée teupèh pribadi geuh. Itanyoe teujadi keumungkaran, teujadi keuzaliman, meunyoe gohlom teupèh pribadi teuh hana tabeudôh. Pajan barô tabeudôh? Watée teupèh pribadi. Soe beudôh? Keu droe tabeudôh. Ureuëng laén gét tanyong cit. Padahai dudoe hancur mandum-mandum. Uroe nyoe meuseujih na aneuk lam masyarakat ka keunong sabu-sabu. Ka idagang sabu-sabu. Nyan hana beudôh mandum-mandum lawan adak nyan. Peue sabab? Gohlom keunong droe teuh. Nyang penting bèk keunong aneuk lôn. Nyang penting bèk keunong lôn. Oh, aneuk gob beukeumah hai keudeh. Eunteuk peue keujadian? Aneuk nyan ipakat aneuk tanyoe. Watée keunong aneuk tanyoe, barô beudôh. Mai ureuëng laén pih lagée akai geutanyoe cit, sabab keunong aneuk tanyoe, hana peureulée beudôh ié gob. Akhé jih hana soe lawan keuzaliman. Akhé sai pike peuglah droe maséng-maséng. Nyang geutanyong deungon lé Allah. Karena keumungkaran nyang geuyue teugah lé Allah, kon watée keunong droe teutoe, siapa pun mungkar. Peureulée teugak keubaikan nyan, keubaikan dari tanyoe keu gob, keubaikan dari gob keu gob, nyan peureulée beu-udeb. Lawan keuzaliman, keuzaliman tanyoe keu gob bék, gob keu gob pih bék, gob keu tanyoe pih bék. La tazlimun wa la tuzlamun. Kiban cit peubuet ikhlas karena Allah Taala. Nyan ka beutôi. Nyoe uroe nyoe, nyoe gohlom meupunggeng nyoe hana. Meunyoe na tutong rumoh gob, sai gohlom tutong rumoh droe, hana tapeublah taé keudroe. Bak meurumoh gob tutong. Tapi watée tutong rumoh droe teuh barô taharab gob bela. Tanyoe taharab gob ibantu rumoh geutanyoe tutong, teutapi geutanyoe hana pernah teuingat tabantu rumoh tutong gob. Dan nyoe meusangkot ngon agama nyoe. Na ureuëng meularat, hana tabantu. Na malaikat langét nyang keunam geutugaih lé Allah lam hadis Muaz bin Jabal. Kheun malaikat langét nyang keunam, "Nyoe soe po amal?" Geupareksa ilée. Bak langét nyang keunam khusus malaikat geujaga amalan, amal-amal baik, ikhlas. Teutapi geu-eu soe po. Meunyoe po hana kasih sayang keu ureuëng syedara nyang keunong mudarat, keunong bala, keunong cobaan, la yarhamun nas, nyan geuyue cok amal rhom bak muka po jadi. Memang nyoe amal keubaikan beutôi gét that ibubuet. Tapi pemilik jih tidak punya hati yang saling menyayangi antar sesama. Nyan hadis Muaz bin Jabal ata Nabi peugah, ya. Jadi, kehidupan sosial saling menyayangi nyoe, nyoe agama nyoe. Soe peuudeb até. Dan agama nyoe beruntung bagi manusia mandum-mandum. Tanyoe nyang glah-glah keudroe uroe nyoe. Meunyoe hana taajak ureuëng saling membantu, sunnah Rasulullah nyang ka geubangun nyoe, hana tapeubeudôh lam kalangan ureuëng Islam, nyan menganiaya diri sendiri. Sidroe ureuëng kaya bék geupike trok bak cucoe geuh akan kaya. Seukaya apapun, bék tapike cucoe tanyoe akan kaya. Ureuëng nyang hebat that jabatan uroe nyoe, seb fasilitas, teutapi bék geupike trok bak cucoe geuh lagée nèk itu. Hana. Bék tapike meunan. Hai lôn, teuingat lôn. Kayém lôn jak-jak lam gampông. Teutrok lam gampông, duek-duek, na ureuëng. Ha, balek geugulam trieng wa krek. Luweue ka lagée tutong beuragée Honda, hai, ka lagée per. Ka watée teuôb ka beukah lom. Ha. Bak geupiôh, geuduek meurumpok ka na trok tanyoe. Teuduek pun geuceurita. Nah, deuh ureuëng udeb susah. Peue ceurita nyan? Ceurita yah geusoe, nèk geusoe, trok keudeh keuturonan geuhnyan raja jameun. Mai tanyoe watée geupeugah raja, laté. Oh man, cucoe raja payah gatu pakoe trieng royong. Susah that udeb ka cucoe raja nyoe. Nèk indatu raja. Cucoe raja susah that udeb. Rumoh tan sapeue. Tapi seandai jih udeb lam saboh lingkungan masyarakat nyang geuamal agama, membantu nyang laén, bersedekah, berinfak lagée geupeurintah lé Allah, aman ureuëng nyoe, adak susah-susah, na ureuëng nyang sayang di geuniréng. Nèk ka maté, yah hana lé. Udeb seubatang kara, hana soe bantu. Nyang bantu soe? Nyang keuh ureuëng nyang na kasih sayang di seukeuliléng. Meunyoe peureulée keu jaminan udeb aneuëk geutanyoe, cucoe geutanyoe singoh ukeue, bangunlah kehidupan beragama di kalangan umat. Hana peue-peue ureuëng gasien meunyoe tinggai di geuniléng ureuëng kaya nyang peumurah. Bék ingat keu aneuëk gob, ingat keu aneuëk droe maséng-maséng, ingat keu cucoe droe. Maka budaya nyang ka lheueh geubangun lé ureuëng chik geutanyoe jameun, para ulama awai-awai, lé Islam awai, khusus jih untuk geutanyoe ureuëng Aceh nyang uroe nyoe ka gadôh, bangun keumbali. Pesawat terbang nyang geubantu lé ureuëng Aceh. Watée phon meurdehka nanggroe nyoe, di saat ureuëng laén mantong jipike pat mita breueh bu, tapi ureuëng Aceh ramé-ramé ék geubloe pesawat. Keu raja tu ka mandum. Ramé-ramé kan? Hebat that keukuatan ureuëng Aceh jameun kan? Peue sabab? Perilaku sosial nyang geubangun lé agama itu bab infak dan sedekah untuk kemaslahatan umat terbangun di kalangan ureuëng Aceh. Pakon jameun nyang pimpin raja, raja nyoe geujalankan peurintah ulama. Sehingga udeb keukuatan, keukuatan nyan. Uroe nyoe ka gadôh keukuatan sosial. Seubeuna jih ureuëng Islam pasti lam sosial gét. Nyan syariat Islam nyan. Ha. Karena geupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsi." Han sempurna iman sidroe gata meunyoe gohlom tacinta keu saudara seagama teuh lagée tacinta keu droe. Persoalan saudara geutanyoe sama lagée persoalan droe teuh cit. Keupeudihan syedara, keupeudihan droe. Ha. Nyoe nyang peureulée bangun keumbali. Hai keupeue teuma? Tameuratéb na, tapuasa na. Watée trok langét keunam ka lewat amalan. Pakon? Hana kasih sayang antar sesama. Maka untuk bék geusuwée pieng bak langét nyang keunam, robah ada. Ha, robah akai kriet nyan. Boh geude. Nyoe kon meunan, keu rukok na, nyang hana geuseudeukah. Nyoe bloe donat na, nyang hana geumeuseudeukah. Untuk bloe bajée barô na, tapi untuk bloe amal pahala u akhirat ka hana. Nyan ban. Maka inoe, nyoe nyang peureulée. Keupeue teupeugah nyan? Sabab tanyoe udeb uroe nyoe hana lé peumimpin Islam. Jameun ureuëng Islam geupimpin lé Nabi, kehidupan geuhnyan menjadi baik. Nabi nyoe kon tukang jak bagi-bagi péng keu ureuëng. Na bagi péng keu ureuëng. Geubagi iéleumé, geubagi agama. Óh lheueh nyan, geuyue ureuëng laén saléng peuduli. Nyang ureuëng kaya, geuyue infak bantu ureuëng gasien, bantu agama. Berhasil. Ha, ureuëng gasien nyoe hana brok akai. Hana jak ganggu ureuëng kaya. Ureuëng kaya sayang keu ureuëng gasien. Nyoe geubangun sehingga gét kehidupan. Uroe nyoe kan hana meunan. Nyoe inoe watée na masalah, preh bak peumeurintah tanyoe. Bantuan peumeurintah, peugét proposal. Nyan watée peugét proposal, peureuséh lagée ureuëng keumawe lam seupôt. Lam seupôt keumawe. Ureuëng keumawe lam seupôt ka geutiek aju keunan. Meunyoe roh lam ié teugom lé eungkôt ka keu roh. Ladôm kon, ucong bak seukée meutung-tung keudeh. Mah na geuteupeue ka meutung-tung ucong bak seukée. Trok bui, kab bui ka. Ipeuplueng mata-mata kawé ka, ikab lé bui ka. Ipeuplueng mata kawé ka. Takawé eungkôt, ikab lé bui. Ha. Kon nyoe masalah jih. Ulôn nyan preh keu palée lom. Preh keu palée. Nyoe gohlom teubiet, gohlom ikot palée DPR. Dudoe hana jadi ikot palée. Kai peurgub. Li peurgub dudoe ka kai ureuëng-ureuëng. Ka talom geutanyoe. Meunyoe masyarakat, pane na preh-preh keu palée. Meunyoe jipreh, lheueh preh talom. Sementara ureuëng meularat, ureuëng meularat nyoe, kon lagée ureuëng sakét igoe. Cuman tapeugah bak geuhnyan, "Teungku hana peue-peue, silakan sakét ju igoe, na ubat bak lôn, watée neujieb langsong puléh." Teuh ubat nyan neupreh sithon teuk. Sithon teuk ubat langsong puléh. Hai keupeue langsong puléh, tapi barô na ubat sithon teuk. Ada beu-ék manok pih jeuet asai na aju. Jeuet taboh jih ilée, asai beupuléh. Jadi kekuatan umat Islam yang dahsyat nyoe gadôh karena gagal dakwah Islam. Nyoe kamoe teungku-teungku salah sit nyoe. Hana berhasil dakwah bab infak. Ha, bab sedekah gagal dakwah. Gagal ileumé. Pakon perilaku kriet nyoe hana ibeudôh lom. Ha. Hana ibeudôh beugét. Hana teupeurbaiki. Maka peugah nyoe teungku-teungku seumeubeuet nyoe, nyoe payah nyoe, bék meutheun amai bak langét keunam tu. Kriet tu, bak geujaga lé malaikat bak langét keunam ideh. Langét keusa ka lewat, langét keudua ka lewat, leupah gét ureuëng. Tinggai bak kriet sagai. Geujeuet na ureuëng akhlak paih gét. Hai peugah nyoe langét phon geujaga bék mupat. Langét phon. Ma ureuëng hana mupat ka gét. Sampai bék teukabu langét keudua, langét keulhée. Bak langét keunam bék kriet. Hana kasih sayang antar sesama. Meunyoe ureuëng laén ka beres, kheun keu gob hana, gobnyan ureuëng laén cukôp gét. Nyang na sipeuet tinggai kriet. Nyan hana beres dilom, meutheun bak langét keunam. Jadi keuneulheueh buet payah dakwah, ya, payah bri ileumé, bék sampai amal keubaikan nyoe dari langét phon, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, beulewat mandum-mandum, bék keunong sweeping. Sweeping hana lewat, droe bak muka, qifu wadribu wajha sahibi. Ha. Peurintah malaikat nyang peuék, nyang meuploh-ploh ribée malaikat peuék amalan nyan. Bah, dong mandum. Hai intat, hai intat dara barô geude, ramé that malaikat. Bangga amalan nyan, tapi berhenti. Nyoe pemilik jih tidak menyayangi. Nah, maka peugah nyang paleng gét tanyoe, keubutuhan droe seb dan nyang leubeh nyan bék sampai ma yutghi, sesuatu yang menjebak geutanyoe kepada durhaka ngon Allah. Tetapi nyang leubeh nyan untuk kebaikan. Nah, untuk atra nyan supaya geutanyoe mangat ék tapakai kelebihan harta dan kelebihan tenaga bak kebaikan. Ha, syarat jih nyang keudua, tanyoe harus bersikap lagée neupeugah lé Ibnu Athaillah. Kiban bersikap tanyoe supaya geutanyoe menjadi sempurna nikmat bunoe. Neupeugah lé Ibnu Athaillah, "Bismillahirrahmanirrahim. Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqillu ma tahzunu alaihi." Sikap jih. Nyoe teupeugah pih meurunoe keudroe lé nyan. Nyoe peugah nyoe keu teupeue sagai, untuk meuubah akai kon ngon peugah, ngon peubuet. Lagée ureuëng tanyoe peugah cara meulangue, jeuet meulangue kon ngon peugah meulangue. Bloh lam ié ju, meulangue-langue jih inan. Beu lagée geupeurunoe bunoe. Tapi meunyoe hantom peureunah item keunong ié tabloh lam ié, nyan dak beusabe-sabe tadeungoe teutap lam dalam ié. Nyoe peugah nyoe menjadi sikap baru beuruntung. Peue sikap? Semestinya kamu sedikit yang engkau senangi, supaya sedikit yang engkau susahi. Tanyoe bék le that peue galak, supaya bék le susah. Mangat bék susah, bék le peue galak. Nyan han le susah. Maken hana sapeue galak, maken hana susah. Brat le peue tagalak, brat susah. Bacut le tagalak, hai bacut le susah. Niet nyang tagalak, na sit susah, niet susah. Hana galak sapeue, hana susah. Peureulée beuseunang, bék le peue. Untuk bék le peue galak, nikmati peue nyang kana. Maka geupeugah teuceurita, sejarah, kon ceurita dongeng, keujadian. Keujadian. Jadi na keujadian. Jadi, geupeugah lé Abu Ibrahim Ishaq bin Ibrahim At-Tajibi Al-Qurtubi, gobnyan mazhab Malik. Geutuléh dalam kitab gobnyan, lé Abu Ibrahim, nan gobnyan Ishaq bin Ibrahim, lam kitab gobnyan, teuntang naseuhat. Peue geupeugah? Geuceurita keujadian dari Abi Abdurrabbah Syami, ureuëng nanggroe Syam, dudoe geupinah u Dimsyik. Gobnyan, Abu Abdurrabbah nyoe, tupah jai harta. Pokok jih di Damaskus nyan, di Dimsyik nyan, hana ureuëng nyang leubeh kaya bak gobnyan. Konglomerat lah watée nyan. Nomor satu kaya i nanggroe Dimsyik. Nya Abu Abdurrabbah. Jadi bak siuroe geujak meurantau. Meurantau. Jak lam peurantauan. Di dalam peurantauan nyan geupiôh teuk bak saboh teumpat bak binéh krueng dan teumpat rabe-rabe binatang. Pai meurot binatang, bak binéh krueng. Geupiôh inan. Teungoh geuduek-duek geupiôh, geudeungoe teuk su ureuëng ucap, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Hana geuteupat su. Pat su nyoe ureuëng su alhamdulillah. Ka teupat teuh su. Peue jih geurumpok lam saboh lampôh. Na ureuëng, geuéh geuh nyan, geuduek sidroe geuh inan. Bajée meunan-meunan. Óh lheueh nyan, ateueh sikrek tika, hana rumoh. Inan geucap, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Geujak geuh nyan reubai ka geukalon ureuëng ka geuduek inan ateueh tika, geubalot droe geuh ngon tika. Geulimbot droe geuduek lam ateueh tika, geucap, "Alhamdulillah." Fasallimtu alaihi, maka lôn bri saleuem, "Assalamualaikum." Ngon bak ureuëng ucap-ucap alhamdulillah nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geujaweueb lé ureuëng nyan. Faqultu, "Man anta ya Abdallah?" Maka lôn kheun keu, "Soe droeneuh hai hamba Allah? Droeneuh soe?" Faqala rajul minal muslimin, hai lôn nyoe ureuëng Islam cit. Tho droe lôn nyoe ureuëng Islam cit. Ha, dudoe geutanyong, pakon meunoe droeneuh? Kiban hai droeneuh lagée nyoe, pakon geujeuet lagée nyoe droeneuh inoe? Sidroe neuh duek, alhamdulillah, neulimbot ateueh sikrek tika. Keu alhamdulillah. Ha. Nyang na tika sikrek sagai. Ha. Dudoe geupeugah teuk, qala halu nikmatin yajibu alayya hamdullah alaiha. Lôn nyoe dalam nikmat neubi lé Allah, wajéb lôn ucab alhamdulillah, lôn pujoe Allah. Teuh kondisi pun nikmat geuh nyan, prihatin teuh takalon teuh. Tapi geupeugah droe geuh, lôn nyoe dalam nikmat Allah nyang wajéb ateueh lôn, lôn pujoe Allah. Maka geukheun Nabi, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ha. Lé Abdul Rabah nyoe igét nyan, hireuen ka lheueh pakon meunoe nyan. Peue nikmat? Ha. Ha, faqultu, "Wa kaifa?" Maka lôn kheun peugah lé Abdul Rabah, "Hai kiban cara droen lam nikmat? Kondisi prihatin ko?" Ha. Peue nikmat droeneuh sehingga droeneuh seunang that-that, sehingga payah neukheun, "Alhamdulillah." Ha, geujaweueb teuk. "Wa mali la ahmadullahi ta'ala wa qad khalaqani fa ahsana khuluqi wa ja'ala mansya'i wa maulidi fil Islam wa albasani al-afiyah fi arkani wa satara alayya ma akrahu dzikrahu wa nasyrahu." Meunoe lôn lam nikmat Allah. Maka lôn kheun alhamdulillah, peue nikmat nyan. Peugah teuk, kiban lôn bék lôn pujoe Allah. Ha. Allah phon lé ka geupeujeuet lôn. Ha. Peue? Hana beureh lom. Oh, ka. Allah ka geupeujeuet lôn lé phon. Jeuet keu manusia. Nyan soe peujeuet? Allah. Ya, nyan ilée saboh nikmat peugah. Fa ahsana khuluqi. Óh lheueh nyan geupeujeuet lôn normal, jroh. Hana cedera, mata normal, jaroe gaki normal, seluruh tuboh normal. Hana geupeugét cedera, hana, peue na ureuëng hana gaki atau hana mata. Tapi nyoe lôn sempurna neupeugét lé Allah normal. Ha. Nyang keudua, seuteulah nyan, "Wa ja'ala mansya'i wa maulidi fil Islam." Óh lheueh nyan lôn neupeulahé lé Allah, neupeujeuet lôn lam Islam. Teuh-teuh lôn lam golongan ureuëng Islam, mak lôn ureuëng Islam, ureuëng chik lôn ureuëng Islam. Lôn rhot lam Islam nyoe hana payah peungorbanan. Meunyoe lôn amal Islam hana korban sapeue, hana keubah ureuëng chik, hana jeuet keu mualaf, hana putôh hubungan ngon keuluwarga. Nyoe pre nyoe, hadiah cuma-cuma dari Allah keu lôn. Óh lheueh nyan lom, nyan nan deuh nikmat. Ha. Wa albasani al-afiyah fi arkani. Óh lheueh nyan seuluruh tuboh lôn sehat. Anggota tuboh sehat. Óh lheueh nyan lom, Allah neutôb sesuatu nyang lôn benci meunyoe ipeugah-peugah gob. Le that keukurangan lôn. Hana iteupeue gob neutôb lé Allah. Meunyoe ipeugah lé gob, ipeugah-peugah nyan, iteupeue lé gob, leupah susah lôn. Tapi Allah hana neupeuteupeue. Sabai tanyoe nyang ubé buet. Até tapeugah brok gob, droe teukeung ka göt that. Ka nyoe, ma hana iteupeue sagai. Kan? Leupah meucam bak peugah brok gob. Tiga hana iteupeue brok tanyoe. Até iteupeue brok gob, gadoh tapeugah-peugah. Lagi pada peugah, até peugah brok gob, thang droe ka göt raya. Ma hana iteupeue sagai. Pakon hana iteupeue, mantong neutôb lé Allah. Alhamdulillah, mantong neutôb lé Allah. Ya ubé buet meunyoe geutanyoe nyoe sik le brok tu. Ha, bèk teuta-eu gob brok atau na ipeugah-peugah teuntang brok gob, sang-sang hina keudeh tuwoe keudroe tu. Cuma jih ka deuh brok i. Lagèe idrop korupsi lé nyoe. Nyan bèk tapike ureueng hana idrop, hana korupsi. Mana cuma ya lom. Ka ya? Itanyoe geutanyoe gob korupsi, sagai sai brok gob, watèe jok bak geutanyoe langsong takorupsi. Cuma hana keuseumpatan. Jabatan pih tan, péng pih hana soe jok, boh keu goi tanyoe peue goi, ma taneuk cu-cu pih hana pat tacu, taneuk seumeungeut pih hana pat seumeungeut. Kan? Barô gét tacuba ilèe, ci jok péng. Nyan bak jungkat keueng keu gob sang-sang hana meupuléh keudeh. Pak memang nyang salah si ureueng nyang peubuet. Cuma ureueng hana peubuet sapeue, peue salah. Kan ka gét geuh nyan, gohlom tajok buet. Nyoe beureukat lawan zalim, nyoe zalim dijajah geutanyoe. Watèe trok bak geutanyoe tajajah gob. Sateuk cit. Meunyoe lawan gob jajah droe, watèe droe tajajah gob, nyan adak ureueng paléh pih lawan cit tajajah jih. Ureueng gét kon meunan. Watèe jajah gobnyan geulawan, watèe jajah gob pih geulawan, watèe na bak jaroe gobnyan pih han jajah gob. Nyan barô beutôi. Na ureueng meunan. Jareueng. Nyang le kan. Lawan, lawan, lawan. Kai jajah geutanyoe. Nyan, sabab droe ka keunong droe, nyan ka, nyan ka tadeng, nyan ka keunong droe, ka keunong droe. Jauh gohlom keunong droe, meukeutôh tan seungab. Malah watèe sama-sama meukongsi cok laba bak ilèe nyan gob, nyan gobnyan seungab meukeutôh tan. Ha, watèe keunong droe barô. Geupeugah teuk, keuburukan lôn mantong neusöm lé Allah. Hana neupeuleumah aéb lôn bak manusia. Faman a'zamu ni'matan mimman amsa fi mitsli ma ana fi. Soe nyang paleng nikmat? Ureueng nyang berhari-hari sampai dari beungoh sampai seupôt, lagèe nyoe kondisi. Seulalu lam sehat. Óh lheueh nyan, keukurangan tanyoe hana neupeuteupeu lé Allah bak gob. Keuburukan tanyoe hana neupeuteupeu lé Allah bak ureueng laén. Ha, óh lheueh nyan geutanyoe lam Islam, toe ngon ileumèe. Pat nikmat nyang paleng rayeuk? Alhamdulillah, lagèe droen malam nyoe, roh neuk beuet nyoe hana nikmat. Deh, na nikmat, tamong péng, teuka tamong ileumèe, na nikmat. Ya. Ya, lagèe nyan, puléh beuet tu, alhamdulillah, lôn ka neubi ileumèe lé malam nyoe lé Allah. Ka roh lôn jak bak ileumèe, neubi taufik, ka roh, alhamdulillah. Na meunan? Nah. Ha, bukan. Si malam nyoe. Malam nyoe bunoe. Nyoe teungoh tabeuet meunoe. Trok ureueng jak seudeukah péng 1 juta sapo. Atau 5 juta sapo. Nyan soe lôn neukheun alhamdulillah keu 5 juta nyan nyang geubeuet. Ya, nyoe bak empeuen. Itu alhamdulillah, rezeki neubi lé Allah, nyoe rahmat Allah. Asai neubi empeuen, alhamdulillah. Padahai ileumèe nyoe manfaat donya akhirat. Hana alhamdulillah, biasa mantong. Nyan pih kutem. Ya, mban cara. Ureueng yôh ka meunan. Sehat tuboh geuh, lheueh lam Islam. Ha? Sehingga keunan lam zikir tanyoe keunan takheun, "Alhamdulillahilladzi an'ama alayya bi ni'matil iman wal Islam." Ha. Nyang keu lagèe nyan, meulheueh nyan, watèe lheueh geupeugah meunan, oh, kai, kembali on. Dudoe, faqultu lahu, peugah, lôn kheun bagi gobnyan. "In ra'aita rahimakallah an taquma ma'i ilal manzil." Ha. Ha. Dudoe geukheun lé Abdul Rabbah nyan. Meunoe na. Meunyoe jroh bak pandangan droeneuh, hai, bèk inoe sidroeneuh duek ateueh tika. Jak tamita teumpat keudeh taduek. Ha, tamita teumpat nyang paih, tajak duek pakat Abdul Rabbah bak ureueng teungoh. keu alhamdulillah bunoe. Ha, geukheun geuh nyan. Jak tajak keudeh bak teumpat keudeh tajak duek nyang pai. Bèk inoe. Ha. Ha. Hideh bak teumpat geupiôh bunoe ka na. Hideh bak binéh krueng nyang leubeh nyaman, hideh tajak duek jak. Hai meunyoe cocok, taduek keudeh mantong. Nyang geupeugah lé Abdul Rabbah. Ha, dudoe, kiban geujaweueb geuh nyan. Ha. Keupeue walimah? Keupeue lak duek keudeh? Ha. Qultu li nusiba minat ta'am wa nu'tika ma yughnika an lubsil hasir. Meunoe mangat na makanan ideh na lôn ba, mangat lôn jok keu droeneuh makanan, óh lheueh nyan na pakaian-pakaian nyang lôn jok, bèk sampai droeneuh neubalot droeneuh ngon tikai na. Ngon lôn jok bajèe-bajèe deh. Hai ureueng kaya that nyan. Lôn meurasa kaya di Dimsyik, di Damaskus. Ha. Nyang geukheun pakat jak keudeh. Peue geujaweueb? Ha, geujaweueb lé geuh nyan. Ma li hajah. Lôn hana peureulèe nyan. Makanan hana peureulèe, pakaian hana peureulèe. Meunyoe geutanyoe kan meunan, nyang keu preh-preh baroekon, soe na jok. Soe na jok baroekon, pakon hai jak jok kan. Ha. Tapreh. Tapi kan, lôn hana peureulèe gata nyan. Kamoe madang ngon tikai nanti ôt. Alhamdulillah, nikmat that, teungoh seunang that. Itanyoe dumpeue teuh na, peugah menderita. Hana na sapeue lôn hana, teupeuriksa lamari han pun han lheueh bijèe. Teutatôm meuiek-iek tu mari. Ya, hai dang, hai dang kunci, payah geutuot, payah deungoe. Ibarat teudeungoe susah dah udép. Teudeungoe susah udép, menderita that, kere that. Tapi geuh nyan, watèe tabah pajoh bu-bu ideh, na pakaian-pakaian, lôn bri keudroe, hana, hana payah. Farawadtuhu, maka aku goda akannya ala idmani. Geucako habéh lé. Geucako beugeujak, supaya beugeutem ikot. Ha, hék geucako. Ha, tapi han geutem cit, fa aba, han geutem cit. Ka jinoe lom mantong. Hana peue. Ha, qultu linus, dudoe peugah, fansaraftu. Maka lôn beupaleng, ka keuh geukeubah geuh nyan, han geutem jak geujak ju keudroe. Ha. Dudoe peue geuseusali teuk diri geuh. Teuingat keudroe geuh. Oh, keu ureueng nyoe bahagia that nyan. Seunang lagèe nyoe keuhidupan geuh. Gobnyan ngon nikmat iman, nikmat jeuet keu ureueng Islam, nikmat sehat tuboh. Ngon nyoe geubeusyukur keu Allah. Bahagia geuh ngon nyan. Dudoe Abdul Rabbah nyoe meutingat keudroe, "Ilôn na dumpeue na. Leubeh lom. Nyoe teungoh sibok untuk tamah lom." Haseb ata nyang kana. Ha. Dudoe deuh brok that droe. Ha. Pakon peugah brok that geuh nyan? Geupeugah, watèe geuh nyan geumeuranto keunan, ideh i Dimsyik, hana ureueng kaya nyang tinggai leubeh bak geuh nyan. Ha. Di nanggroe Dimsyik hana ureueng kaya nyang leubeh kaya bak geuh nyan. Nyan teuingat keudroe geupeugah. Ha. Teutapi mantong lam até geuh kiban cara tamah lom. Ha. Padahai lôn lumboi sa kaya i Dimsyik. Tapi lam até kiban cara mantong payah tamah lom. I gobnyan tapakat pajoh bu, tabi bajèe, padahai mubajèe geutan, kamoe adang nyan geuh. Nyan i gobnyan. Dudoe ka teuingat keudroe geuh. Inoe bukan. Ata nyang kana ka leubeh laén lom. Jumoh keu. Jumoh keu dah. Sikai habéh, sinaleh pih lé. Dudoe lheueh nyan, lheueh sadar geuh nyan. Faqultu, "Allahumma inni atubu ilaika min su'i ma ana fihi." Ha. Dudoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, inoe lôn tobat. Han lé lôn lagée nyang ka na nyoe." Teusadar geudeuh brok that geuh nyan. Sehingga malam nyan geuh nyan rupa jih na rombongan, ka sidroe geuh meurantau. Jak duek lom bak teumpat rombongan ideh, nyan di geuh nyan pikeran geuh ka mubah. Ka mubah, ngon hana jiteupeue. Gara-gara ka meurumpok ngon ureuëng jih. Geuh nyan ka laén pikeran sidroe-droe, karena teungoh meurantau jak dagang lom, jak tamah laén. Dudoe ban singoh, kan keuneuk beurangkat. Watée ka mulai beungoh, geuh nyan malam ka mubah pikeran geuh. Nyoe ka kawoe gampông, sidroe ban lé. Ha, geuh jak lé. Singoh jak Malaysia ni jadi lé. Ha. Dudoe watée beungoh. Ha. Kan ka mulai keuneuk beurangkat. Hai neujak tujuan. Iga nyan ka meunan. Ka geubalek keu ilôn hana jadi lôn jak lé nak woe. Jih, teukeujot lé, pun nak woe, pun ka lé tajak. Pakon ka nak woe sidroe. Ha. Dudoe bah. Jak jak ureuëng nyan pakon keu sidroe woe, jak toe gaya ka geupeu, meunoe aju ka geupeu-udeb honda, nyoe jameun unta. Watée beurangkat gob keuneuk beurangkat keudeh u timu, iga nyan ka geubalek keu u gampông lom keudeh u barat. Hai pakon meunan? Teutap hana geudeungoe, ilôn jak woe. Han lé keu. Hana geupeugah ata jih. Ha. Peue peugah, meunyoe lôn mantong lôn jak lanjutkan ata nyan, nyan tanda lôn gohlom beutôi lôn tobat. Nyan latée. Meunyoe mantong lôn jak lanjut, bunoe ka geupeugah nyoe tobat han lé nyoe. Deuh geuh nyan, nyang kana ka leubeh laén keuneuk tamah lom. Ha, nyoe han lé lagée nyoe. Meunyoe lôn lanjutkan, jak meuniaga beusama rombongan, tanda lôn hana tobat. Ka keuh woe gampông, hana jadi. Hana laba keutai. Ha. Dudoe itanyong, ulôn peugah teuk. Ha, bah. Itanyong pakon keu jih neuwoe. Peue sabab neuwoe? Geuceurita teuk. Watée geuceurita, han teupeu-teupeu keu gobnyan. Oh, ka hana waras lé droe. Bukan sakét nyoe. Tubak meunan tadi. Trok bak teungoh rot, nak woe, meudeh tajak aju sigoe teuk kali nyoe. Hana tajak, tajak ukeue. Hana. Meunyoe mantong jak tanda kon. Jih saban peugah lagée ureuëng keu reuncana peugét droe. Pajan peugét droe, lheueh-lheueh nyoe keu nyan tanda kon. Tu lheueh-lheueh beureh nyoe, tu lheueh nyoe, nyan tanda hana, ya. Meunyoe keuneuk peugét droe tobat, watée nyan ju. Han lé ju watée nyan, nyan ka beutôi. Teuntèe uroe nyoe ka tabeuet dan peugét droe, neupreh lheueh beuet ukeue sigoe teuk, nyan ka that. Inoe aju singoh peugét ju droe, langsong ju peugét droe. Man, asé bubé asé ju ilée dan asé mandum. Nyang bék preh beubeureh that. Ha, ka. Ka keu geuwoe gampông. Ha. Geubeurangkat ju sidroe keu gampông. Dudoe trok u gampông, geubeurmalam. Trok keudeh u Dimsyik geupeugah. Peue buet trok keudeh? Mulai trok u gampông ju geucok harta, gak meuseudeukah keunoe, meuseudeukah keudeh, seudeukah-seudeukah keudroe geuh. Ka geupike geumeuseudeukah. Nyoe geupuwoe akhirat jih mandum. Seudeukah-seudeukah. Na watée meuseudeukah. Sabe-sabe. Ha, yufarriquhu fi sabilil khairat. Pat na keubaikan, pat na keupeuntengan agama nyang jeuet keu amal, geuh meuseudeukah. Ha, sampai trok nyawöng meupisah ngon tuboh, sabe rak meuninggai. Watée keuneuk meuninggai, barô geubiôh hana lé meuseudeukah, hai ka meuninggai. Ha, sehingga ka trok ihtadara. Watée meuninggai, sapeue geutanyoe lé nyang na tok keuyum gafan dari kaya raya. Meunan lagée nyang bangai kan. Nyan keuh nyang carông seubeuna jih. Arti jih, paih habéh umu geuh, habéh meuseudeukah. Nyoe nyang sayang, umu ka habéh meuseudeukah ka lheueh habéh dia. Habéh tinggai mantong mandum, mandum inoe. Watée trok lam kubu barô teuingat, pi umu 106 meuseudeukah tinggai dum. Nyan hana lé. Nyang keujeuet, sigohlom maté meuseudeukah barah ayue. Hana teuma meuseudeukah lé tu. Ha? Takeubah keu aneuk pih hana teuntèe. Lagèe na ureueng geupeugöt rumoh ubé raya geupike keu aneuk. Dudoe sidroe geutinggai. Nyang inong iseutôt lakoe, nyang agam iseutôt peurumoh. Hai, pakat duek aneuk geutanyoe nyang agam, hai tem duek peurumoh. Keuneuk leumbot keu tan sit, dudoe maséng-maséng buka keudroe lom. Rugoe teuh meudiek teumeuseudekah kana. Ha. Nyan takeubah keu jih, takeubah keu jih. Cok pangkai nyang meujudi. Teumpat-teumpat keubaikan. Ha. Nyan ban. Mai dia kiban mah, kira-kira. Tanyoe kon teungoh tapreh-preh ata gob bi. Bi gob. Kon teungoh taseumiké pakiban cara tanyoe bi keu gob. Ha. Nyan ban akai tu. Keujeuet hidup beususah teuh mandum-mandum. Nyan inoe meusi inoe di gampông nyoe di droe. Ci bab seudeukah nyan sukses, bab infak seudeukah sukses. Meusidroe tan susah. Bahagia na harta karena jeuet tameuseudeukah. Kan göt? Inoe pakon lé pat seunang na harta. Jeuet tapakai bak jalan keubaikan kan? Bloe pakaian dan ibadah, tabantu agama, tabloe keundaraan, jeuet tajak bak teumpat-teumpat beuramal untuk keupeuntengan agama, mandum na faedah, lheueh nyan jeuet tabantu ureueng laén. Tanyoe seunang ka meunan, peuleumah-peuleumah ata bak ureueng hana. Nyan na keuseunangan, pakon seunang that lheueh harta. Mangat tapeuleumah bak ureueng tan. Yeh. Leupah bangai nyan. Keupeue tapeuleumah-peuleumah ata bak ureueng hana? Peurtama tapeuweueh até gob, meutamah seudeh gob. Na göt nyan? Meurasa keudeh hina gara-gara tanyoe tapeuleumah leubeh geutanyoe bak gob. Nyan saboh. Nyang keudua, untuk tapeuleumah bak sabe-sabe na. Si hana yum si bak droe na. Ka hana faedah. Nyang saboh meutamah gob hina, nyang saboh teuk hana faedah. Nyang na faedah, yum nyang geutanyoe miliki rezeki neubri lé Allah, geutanyoe berbuat baik, jiteurimong keubaikan lé ureueng laén dan jeuet keubaikan bagi droe. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Soe manusia nyang baik? Na ukuran baik manusia, na keubaikan keu ureueng laén. Inan keubahgiaan udeb tanyoe. Boh sidroe na teukalon ureueng, soe göt ureueng peuleumah-peuleumah bak geutanyoe, ata nyang hana bak geutanyoe, ngon ureueng bantu tanyoe. Soe göt? Ha, göt ureueng meunan kan? Meunyoe göt ureueng meunan teukalon, keudroe taju meunan. Selesai masalah. Ha, keupeue dah hemeh tak geugop dia. Dia kon lagèe nyan. Ka jeuet nyan, wallahu.